Ja, ja, kom er allemaal aan het doen. Þá líkur þessari ferð til Spánar. Við erum að horfa á fyrsta myndbandið sem er tekið. Það er Jóhann Helgi að ryksuga. Hann er að gera allt fínt og fallegt. Þetta er búið að vera mjög, mjög góð ferð, er það ekki Jóhann Helgi? Jó. Búið að bara vera framar vonum. Ja, algjörlega. Já, góðir áhorfendur, þið heyrðu rétt. Takk ykkur öllum kærlega fyrir að fylgja okkur og aldrei að vita um að við tökum eitthvað myndband á leiðinni heim. En nú kveðjum við alltaf þetta herbergi sem ég stend hérna inn í. Eins og við sjáum þá er það hvítt á liðin. Og hérna gerðist nú ýmislegt í þessari ágætu ferð. Bye bye!